Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Loro Dias Ximenes, segunda ohin, hala'o enkontru ho dirijente média privada no estatál, inklui jornalista sira, hodi atualiza kona-ba progresu revizaun Lei Komunikasaun Sosiál númeru 5/2014, loron 19 fulan Novembru. Nonu Governu Konstitusionál liuhusi SEKOMS iha programa atu fó bolsa estudu ba jornalista sira atu hala'o sira-nia estudu iha Departamentu Komunikasaun Sosiál iha universidade sira hanesan UNTL, UNITAL no UCT. Enkontru ida-ne'e ho objetivu atu ita halo hanesan update ba situasaun informasaun iha ita-nia territóriu laran tomak, liuliu kona-ba dezenvolvimentu média iha Timor-Leste. I ohin ita ko'alia kona-ba asuntu haat, asuntu ida maka ita, Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál hakarak atu esplika ba dirijentes média sira revizaun ba Lei Komunikasaun Sosiál. Ne'ebé Lei Komunikasaun Sosiál, hanesan ita hotu hatene katak produtu lejizlasaun husi Parlamentu Nasionál iha 2014, produtu ida-ne'e la'o ona iha tinan 11 nia laran, ne'ebé governu hanoin atu halo fali revizaun, i revizaun la'o hotu ona. Depois de governu simu paresér husi Konsellu de Imprensa, i hanoin balu ne'ebé governu iha, i governu kontrata konsultan ida husi CRA, i oras ne'e daudaun Lei Komunikasaun Sosiál revizaun ne'e halo hotu ona, i la kleur tan ami sei konvida Konsellu de Imprensa kompozisaun foun, mandatu foun, atu ami diskute kle'an liután, hodi nune'e bele konvida ona média na'in sira, konvida ona xefe redasaun, diretór informasaun, no mós organizasaun jornalista sira, atu mós ami atu halo diskusaun, hodi nune'e bele lori ba apresiasaun iha Konsellu de Ministrus, i depois sei lori ba iha, tanba ne'e lei, sei lori ba iha Parlamentu Nasionál atu bele hetan aprovasaun i sei haruka ba Señór Prezidente da Repúblika atu promulga. I ohin ajenda daruak nian, governu mós fó hatene ba média sira, dirijentes média sira, katak iha hanoin governu atu fó hanesan bolsu de estudu ba kolega jornalista senior sira ne'ebé hakarak atu kontinua eskola iha Departamentu Komunikasaun Sosiál iha UNTL, iha UCT, no mós iha UNITAL, ne'ebé iha Departamentu Komunikasaun Sosiál, i ohin mós kolega sira, dirijentes média sira apresia ba hanoin governu nian atu bele fó bolsa de estudu ba kolega jornalista sira ne'ebé hakarak atu bele eskola iha Departamentu Komunikasaun Sosiál. Iha okaziaun ne'e, governante ne'e mós atualiza kona-ba preparativu liga ho enkontru ASEAN Portuguese Community Conference, tanba Timor-Leste mak sei sai uma-na'in ne'ebé maka lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Ida fali mós, governu ohin, Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, hato'o kona-ba preparativus ba iha APCC, tantu atividade eventu boot ida ne'ebé governu atu halo, Ásia Portuguese Conference, Community Conference, ne'ebé sei hala'o iha dia 27 to'o dia 29, ne'ebé nasaun-nasaun sira ne'ebé durante tinan barak nia laran iha kultura portugés, ko'alia lian portugés, sei mai hotu iha Timor-Leste, i programa ne'e, aleinde iha konferénsias, iha meza redonda, iha aprezentasaun kultura ba nasaun barak, hanesan ha'u fó ezemplu de'it, nasaun sira iha ASEAN, hanesan Myanmar, Tailándia, mós iha Xina, hanesan Macau, Indonézia, sira ne'ebé ko'alia, iha kultura portugés nian, ne'ebé uluk iha tempu 400, 500 anos liubá iha kultura hanorin, kultura portugés nian, sira sei mai hotu iha ne'e. I programa eventu ne'e sei lidera direta husi señór Primeiru-Ministru, hanesan uma-na'in ba iha eventu boot ida-ne'e. I mós fó hanoin ba kolega jornalista sira atu prepara ba iha jogu CPLP. Jogu CPLP ne'ebé sei hala'o iha dia 17 de julho to'o 27 de julho. Ne'ebé nasaun-nasaun Estadus membrus CPLP sira konfirma hotu ona atu mai, i governu, liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte i Kultura, halo hela preparativus, infraestruturas ba iha kampu futeból sira, no mós infraestrutura sira seluk ba modalidade sira seluk, hanesan atletizmu, voleiból, ho sira seluk tan prepara hela, i ohin ha'u esplika ida-ne'e ba kolega dirijente sira, jornalista sira, atu bele prepara an, hodi bele halo kobertura ho di'ak iha kobertura, ho di'ak iha eventu desportu CPLP ne'e. Ikusliu SECOM atualiza mós kona-ba preparativu mídia nian ba jogu CPLP, ne'ebé maka tuir planu sei realiza iha loron 17 to'o loron 27 fulan Jullu tinan ida-ne'e.